Por fin, el turno del espectáculo que ha invadido el universo sonidero con su ambiente. Sonido Master Boy. Alfredo Vélez encabeza este concepto, diseñado y perfeccionado con lo último en ingeniería sónica. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Give me, I'm worth it. What you acting shy for? Nuestra iluminación de última generación resplandece e ilumina la pista. Solo nosotros sabemos lo que es el amor del público y lo retribuimos con buena música. Y esto va para Alfredo Vélez y Sonido Master Boy. Hoy, la familia Master Boy presenciará la evolución del concepto sonidero. Te invitamos a formar parte de ella. Llega directamente desde el barrio de la Concepción, Amozoc, Puebla, el auténtico y original Master Boy, sistema de iluminación y sonido que perfila a las grandes ligas con todo su buen ambiente. Prepárate a disfrutar de la mejor música, los éxitos exclusivos de nuestro repertorio, simplemente inigualables. Sean todos recibidos por nuestro locutor e imagen. Hoy vivirás en este evento lo mejor de nosotros. Nuestro personal ya está listo, alcanzando los máximos estándares de seguridad para garantizarte que este evento está al nivel de tus expectativas. Ya inicia el número 1 de la zona oriente, el número 1 de Amozoc, el número 1 de tu corazón. El grito de guerra comienza a retumbar. Sonido Master Boy de Alfredo Vélez. Iniciamos.